yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ tcuhˉ to tcuhˉ kehˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e taˇ ve leh yaꞈ nyi leh g'uˇ suhˍ hpawˇ ve chaw yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ te leh jaˇ oˇ ve G'uiˬsha hkui-a ve awˬ ceuˬ leh miˬguiˬ maˇ k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ k'awꞈ hkui-a ve Aˍdanˍ k'awꞈ te leh teˇ ceuˬ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw G'uiˬsha cawˬ hk'a peu-eˬ doˆ leh pfuhˇ leh hkanˍ suh tcuh tuˬ awˬ pon, chi taw taw ve G'uiˬsha haꞈ ve ngaˬ hui te laˇ awˬ bon chi awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi leh chiˇ mvuh awˬ yanˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui taˇ leuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ve hpehˇ maˇ g'a ve le, nawˬ teˇ g'aˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ hk'aw lo yaˇ teˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o naˉ ne, awˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaˇ awˇ g'aˇ g'aˇ k'awꞈ shehˆ awˇ g'aˇ cawˬ chaw hkawˇ na ve-a, teˇ g'aˇ ceh maˇ na laˇ kaꞈ nawˬ nyi ma hk'aˬ hk'e le, awˬ bon hawˇ jaˇ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hpawˇ maˇ k'o nawˬ miˇ ma k'o lehˬ, nyi ma maˇ shaˍ daꞈ cawˬ nawˬ, nawˬ bon awˬ bon hawˇ jaˇ hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hkanˍ suh chaw teˇ g'aˇ ceh bon maˇ heˆ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon lehˬ hkanˍ suh leh, lehˬ oˇ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ caˇ la ve maˇ daꞈ ve hkui-a ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ nyi ma awˬ piˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw keu leh, teˇ pawˆ tiˉ tiˇ pehˍ laˇ ve, lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw leh G'uiˬsha tiˇ pehˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ, chi htaꞈ nawˬ yonˍ k'o nawˬ g'a ve ngaˬ ve. Chi pa taw tiˇ pehˍ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, a pa te leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, to ma lehˬ, yaꞈ sheh Yoˇhanˬ 3:16 leh meuˇ co tiꞈ ha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ ngaˬ hui hk'aw taˍ te leh keu laˇ. Chi pa taw co tiꞈ ha tiꞈ-a k'oˆ htaˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceh taˇ na g'a tuˬ, co tiꞈ ha tiꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyiˇ ceuˬ na g'a tuˬ gaˇ ve le. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ, nawˬ ve co ha chi htaiˍ hk'awꞈ g'a htaˇ, teˇ nyi nawˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, nawˬ ve awˬ to chi teˇ g'a suh laˇ yaꞈ hk'aˇ, nawˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ a tawꞈ g'a le. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ awˬ to ve awˬ suhˉ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ htaˇ. Yaꞈ hk'aˇ a yiˉ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ kaˬ lo ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ htaˇ, co tiꞈ ha tiꞈ hk'aw lo maˇ hpanˍ maˇ jeˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve co ha teˇ maˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ chi, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi keu laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a maˇ leh, a ve shehˆ chi teˇ awˬ to k'awˇ leh ngaˬ k'ai tuˬ laˇ ve naˉ lehˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ teˇ maˬ ceh yonˍ, htaiˍ hk'awꞈ teˇ maˬ ceh yonˍ leh, yaꞈ nyi nawˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ k'oˆ lo tuˬ hk'e le, ngaˬ laꞈ ka hk'oˆ teˇ geh hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teꞈ chehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, chi teˇ maˬ teꞈ chehˇ ve chi hkui maˇ g'a law k'o, nawˬ oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ htaˇ awˬ to awˬ suhˉ teˇ maˬ ceh g'a. Miˬ g'awˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ve a shaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ nawˬ hk'aw chehˇ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ taˇ te leh a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ htaˇ, nawˬ miˬguiˬ suhˉ leh mvuhˇ naw suhˉ ceh g'a chehˇ ve. Venˇ baˆ chi pa taw yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ hk'aw lo chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve le. Nawˬ laꞈ haˉ yonˍ htaˇ naˉ, chi teˇ maˬ maˇ shiˍ sheˍ. Laꞈ hkaˇ yaꞈ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ htaˇ, nawˬ hk'aw lo htaꞈ ma le, co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ, oˇ teˇ maˬ cawˬ maˇ hpanˍ maˇ jeˬ ve a shaꞈ k'oˆ ve lehˬ, chi teˇ maˬ a htoꞈ ma te keu laˇ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ 33 hk'awꞈ miˬ maˇ shaꞈ teꞈ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ te leh a shaꞈ teꞈ hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve maˇ hpanˍ maˇ jeˬ a shaꞈ ngaˬ hui hk'aw keu laˇ cawˬ. Nawˬ miˬguiˬ k'oˆ chaˇ hpu shi ve awˬ ceuˬ, neˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ, venˇbaˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ maˇ teꞈ tuˬ, chi teˇ maˬ chi yawˇ ngaˬ hui hk'aw keu laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to chi suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ to oˇ teˇ maˬ awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hk'aw chehˇ ve chi teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o naˉ, miˬ g'awˇ chehˇ htaˇ ceh leh Awˬ ha hpu G'uiˬsha lehˬ, chi pa taw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ Awˬ ha hpu nawˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o chi teˇ maˬ cawˬ. Nawˬ miˬ g'awˇ chehˇ htaˇ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ chi teˇ maˬ chi teˇ hkui keu a ve, chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo, Shaˍlonˉ William Barclay k'oˆ ve yawˇ tcuhˉ kuiˬ tawˆ e hk'e k'oˆ le, chi jaˇ ve chi hpaˇ ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'oˆ ve chi, nawˬ suh leh bon naˆ uiˍ gaˬ tuˬ teˇ maˬ ceh maˇ heˆ ceˇ. Co tiꞈ ha tiꞈ chi htoꞈ ma le. Ngaˬ hui tuˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ ngaˬ hui hk'aw cawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, chi teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'o, chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ miˬ hk'oˆ laˬ leh, lehˬ, teˇ tehꞈ k'o, chaw kaꞈ nyi htaˇ, miˬguiˬ yaˇ k'oˆ ve mehˍ, Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ mehˍ. Lehˬ, miˬguiˬ yaˇ, chi pa miˬguiˬ yaˇ k'oˆ ve venˇbaˆ yaˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ k'o miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, venˇbaˆ haꞈ chaꞈ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha. Lehˬ chi a pa taw yawˇ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha yawˇ g'a cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ suh maˇ cawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ la leh chaw yaˇ ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ leh, ngaˬ hui hk'aw maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ hpawˇ leh hkanˍ suh leh, yawˇ geh teꞈ tuˬ la ve hk'aw te leh yawˇ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ ca g'uˇ co tiꞈ ha tiꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ teˇ maˬ ceh maˇ heˆ, miˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na co tiꞈ ha tiꞈ hk'oˆ na hpaˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve daꞈ hkuiˇ ca g'uˇ cawˬ hk'a dehꞈ, a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ce, ngaˬ hui na g'a tuˬ a yeˇ jaˇ leh oˇ teˇ hpaˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaˇ haꞈ le, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ haꞈ leh, nawˬ miˬ hk'oˆ paw la leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ haꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve ce. Awˬ pa G'uiˬsha chi maˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi, ngaˬ hui G'uiˬsha chi tuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Yawˇ geh hk'a cawˬ ve k'oˆ htaˇ yawˇ geh teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu ce. Teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui htaꞈ peꞈ la htaˇ, ngaˬ hui laꞈ shawnˍ tiˉ lonˉ nyi-oˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ shu iˉ kaˆ htoꞈ ve laˇ, yaˇ miˇ toꞈ ve laˇ le. Ngaˬ hui shu jawˇmawˇ geh laˬ ve laꞈ shawnˍ tiˉ lonˉ peꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ maˇ k'oˆ, laꞈ shawnˍ tiˉ lonˉ maˬ htaꞈ maˇ cawˬ leh, sha pehˍ ceh cawˬ maˇ heˆ, sha pehˍ cawˬ maˇ, maˇ k'oˆ cawˬ leh, ngaˬ shaˍ bawˆ te ve cawˬ laiˉ ceuˬ keu-a ve awˬ tiˉ lonˉ hk'aw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ceh teˇ hpaˍ ceh maˇ heˆ. Roˉmaꞈ ka naˇ ve 8 ka naˇ 18 hk'awꞈ naˍ leh 32 hk'awꞈ naˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ suh leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ tiˉ cawˬ k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ cawˬ maˇ piˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ tiˉ hk'aˇ suh tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ piˇ laˇ le, yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve lehˬ, leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ, yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve, yawˇ ve ha k'aˉ ve ha pehˇ ve lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, leh ngaˬ hui daꞈ ve chehˇ, leuˉ leh chehˇ cawˬ sha ve awˬ ceuˬ, teˇ ceuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui htaꞈ taˇ te leh piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ yaꞈ nyi lehˬ, yaꞈ nyi tcuhˇ yaˇ chi teˇ hpaˍ Christmas k'awꞈ yaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve chi kaꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui keu laˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ ve hteˇ ve cawˇ awˬ ceuˬ kaꞈ keu laˇ ve, maˇ keu htawˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ bon te ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'aw lo keu laˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ chi teˇ hpaˍ hk'aw lo, Yaˇ hpu tiꞈ hk'aw teˇ ceuˬ le le cawˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aw kaꞈ cawˬ leh, Yaˇ hpu tiꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ hk'a shuˍ, teˇ Yoˇhanˬ hk'e laˇ ve g'aˇ hk'aw hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve ce, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ tcuh gaˇ ve. Chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ tcuh gaˇ pa taw, co tiꞈ ha tiꞈ oˇ teˇ maˬ teˇ leh nawˬ ve naˉ lehˬ, yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ maˬ cawˬ sho maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o teˇ geh leh sho g'a tuˬ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve maˇ hpaˍ maˇ ceuˬ ve, yawˇ ve co ha chi teˇ maˬ nawˬ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve chi sho g'a lehˬ. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a g'a leh, yaꞈ nyi Christmas tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a te ve hk'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma htaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu leh ngaˬ hui chiˇ mvuh ve te a veuˬ le. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a k'oˆ kaꞈ, hpu shi g'a gaˇ leh aˬ htoꞈ ma g'a gaˇ leh k'oˆ k'o, paˍ ma ca teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ-oˬ. K'a leh ngaˬ hui k'a ve awˬ hk'aw te leh ngaˬ hui awˬ to g'a gu ve mehˬ k'a shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'a leh oˇ awˬ chiˇ mvuh la taˇ yoˬ ve shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le. Lehˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a ve leh, lehˬ chi pa taw G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma awˬ to nyi ma gu leh k'a leh chiˇ mvuh toˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui pawehˇ te ve aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh ve lehˬ teˇ maˬ awˬ ceuˬ maˇ heˆ naˉ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma taw miˬ hk'oˆ yaꞈ la ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ to hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ leh daˇ g'a leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Leuˉ leh ha lehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ nawˬ ngaˬ ve venˇbaˆ lehˬ hpu shi ve leh kaꞈ hpehˇ maˇ g'a ve aˉ nyi yaꞈ nyi leh g'uˇ suhˍ hpawˇ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ chi kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh leuˉ leh hk'a pa ha lehˬ tuˬ cawˬ le, chiˇ mvuh tuˬ cawˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ g'aˆ shaˍ vaꞈ shaˍ oˇ hk'e le pehˬ ve, oˇ hk'e awˬ k'oˍ pehˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo leuˉ leh g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh htaˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ hpu hk'aw yaꞈ la piˇ-oˆ. Yaꞈ la leh awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ kawˆ ve, venˇbaˆ chaꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ taˍ lehˬ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ha k'aˉ pehˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ ngaˬ geh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh k'oˆ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Nawˬ mawˇ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh maˇ peuˬ.